gera ég? Ég kominn til að drepa þig. Getur ekki verið. Þú dæðir! Líttu aftur. Nei! Ég of hraður fyrir þig. Ég sagði þér, enginn maður getur unnið mig. Hjattari! Pelsa, þú þarft ekki að gera þetta. Ég þarf það víst, þá getur þú bjargað þér. Ha! Þú getur ekki sigrað mig. The end.